Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Domichal Production-ni ong·emona. Anga da·sal ia SR Studio sokbaha, angni gital git sokbaenga, Domichal Production channel-on anga upload ka·gen. Da·sal an·chinga practice daka, ia practice-ni scenery-rangko aroba practice-ni moment-rangko na·simangna da·sal on·tisa share dakatna ripengrang. Na·simang nibo aro support ka·bo. Aming baksa angni jong Anthony Richil donga. Bia angni ia gitko compose dakgen. Basi chade bino. Bako silga? Koi cha dong. ভাই, প্রথম কি ছিল? হ্যাঁ? তখন কিরকম? Ahawe, ahawe. Sudah, sudah. Ahawe. Ahawe. ঠিক আছে, কিন্তু রাখি। Ahawe. Ahawe. Re·angjok angni ja·pang gita, bauni nomilnaara.